Please stand by for a broadcast of the Quebec Emergency Public Warning System. Please stand by for a broadcast of the Quebec Emergency Public Warning System. Please stand by for a broadcast of the Quebec Emergency Public Warning System. Please stand by for a broadcast of the Quebec Emergency Public Warning System. Veuillez attendre une diffusion du système d'alerte publique du Québec. Veuillez attendre une diffusion du système d'alerte publique du Québec. Veuillez attendre une diffusion du système d'alerte publique du Québec. Veuillez attendre une diffusion du système d'alerte publique du Québec. Veuillez attendre une diffusion du système d'alerte publique du Québec. Veuillez attendre une diffusion du This is an emergency warning. A nuclear attack is in progress against this country. Targets include all capital cities and major regional centers. The current threat level is emergency. This means an emergency is in progress. It is too late to leave your location. Seek shelter where you are now. Countermeasures have now been confirmed. Launched. Prepare now for nuclear explosions. Prepare now for nuclear explosions. Prepare now for nuclear explosions. Ensure you are inside your inner refuge and it is secure. Be prepared for the three effects of a nuclear explosion: intense light, intense heat, and the blast. Shockwave. This will blind, burn and destroy everything within a 10-kilometer radius of the explosion. Fallout is dust and debris generated by the nuclear explosion. Fallout is invisible and may be present in everything external to your shelter. Fallout will cause radiation sickness followed by death. Do not leave your home, shelter or emergency center. Do not go outside. Do not leave shelter for at least 14 days after the attack. Prepare now for nuclear explosions. Prepare now for nuclear explosions. Prepare now for nuclear explosions. Ensure you are inside your inner refuge and it is secured. Impacts have now been confirmed at the following locations: Montreal, Noyon, the Trois-Rivières, Lévis, and Quebec City. Extreme damage to life and property is expected. Essential services such as water, power and sirens will be disrupted. The road network may be damaged. Phone and internet services will remain disconnected. It is critical you have access to a battery-powered radio for updates and survival instructions on 531 kHz on the amband. New updates will be available via television or internet after the emergency. Do not leave your home, shelter or emergency center. Do not go outside. Do not leave shelter for at least 14 days after the attack. Final targets confirmed via incoming missile trajectories. Final targets confirmed as the cities of Saguenay, Magog, and Rimouski. Prepare now for nuclear explosions. Prepare now for nuclear explosions. Prepare now for nuclear explosions. Ensure you are inside your inner refuge and it is secured. This is an emergency warning. A nuclear attack is in progress against this country. Targets include all capital cities and major regional centers. The current threat level is emergency. This means an emergency is in progress. It is too late to leave your location. Il s'agit d'une alerte d'urgence qu'une attaque nucléaire est en cours contre ce pays. Les cibles incluent toute la capitale et les principaux centres régionaux. Le niveau de menace actuel est une urgence. Cela signifie qu'une urgence est en cours. Il est trop tard pour quitter votre emplacement. Cherchez un abri où vous êtes maintenant. Les contre-mesures ont maintenant été confirmées et lancées. Préparez-vous maintenant aux explosions nucléaires. Préparez-vous maintenant aux explosions nucléaires. Préparez-vous maintenant aux explosions nucléaires. Assurez-vous que vous étiez à l'intérieur de votre refuge intérieur. Il est sécurisé. Soyez préparés pour les trois effets d'une explosion nucléaire: lumière intense, chaleur intense et le souffle onde de choc qui aveugle, brûlera et détruira tout dans un rayon de 10 km de l'explosion. Les retombées sont la poussière et les débris générés par l'explosion nucléaire. Les retombées sont invisibles et peuvent être présentes dans tout ce qui est extérieur à votre abri. Pour le laboratoire provoquera le mal des radiations suivies de la mort. Ne quittez pas votre abri à domicile ou votre centre d'urgence. Ne sortez pas. Ne laissez pas au moins 14 jours après l'attaque. Préparez-vous maintenant aux explosions nucléaires. Préparez-vous maintenant aux explosions nucléaires. Préparez-vous maintenant aux explosions nucléaires. Assurez-vous que vous étiez à l'intérieur de votre refuge intérieur et que les impacts sont sécurisés. Ont maintenant été confirmés aux endroits suivants: Montréal, Noyon, Trois-Rivières, Lévis et Québec. Des dommages extrêmes à la vie et aux biens sont attendus. Des services essentiels tels que l'alimentation en eau et les sirènes seront perturbés. Le réseau routier peut être endommagé. Le téléphone et les services Internet resteront déconnectés.
Il est essentiel que vous ayez accès à une radio alimentée par batterie pour les mises à jour et les instructions de survie sur 531 kHz sur la bande AM. Aucune mise à jour ne sera disponible via la télévision ou Internet. Après l'urgence, ne quittez pas votre abri à la maison ou le centre d'urgence. Ne sortez pas, ne quittez pas l'abri pendant au moins 14 jours après l'attaque. Des cibles finales confirmées. Virant trajectoire domicile avenir. Objectif définitif confirmé. Alors que les villes de Saguenay, Mago-Guirimouski se prépare maintenant pour des explosions nucléaires. Se prépare maintenant pour des explosions nucléaires. Se prépare maintenant pour des explosions nucléaires. Assurez-vous que vous êtes à l'intérieur de votre refuge intérieur et qu'il est sécurisé. C'est une alerte d'urgence qu'une attaque nucléaire est en cours contre ce pays. Les cibles comprennent toutes les capitales et les principaux centres régionaux. Le niveau de menace, l'ergonomie, cela signifie qu'une urgence est en cours. Il est trop tard pour quitter votre emplacement.